Democracy! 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 Assam police, go back! Go back! Go back! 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 Hamprag long leti! Hamprag long leti! Hamprag long leti! APSLC bahay ng mga! APSLC bahay ng mga! Democracy! Democracy! কিবা যদি কিবা হাংগামা হ'ব পাৰে বুলি ক'লে 144 দিব পাৰে সেইটো কাৰণে এতিয়া ইটো 144 দিছে ফৰ এক্সামিনেশ্যন এইটো আদাৰ থিং এক্সাম সেইটা এক্সামিনেশ্যনত যাতে একো গণ্ডগোল নহয় এইটো কাৰণে দিছে আমিতো এক্সামিনেশ্যনত নোসোমাওঁ there is no exam and then if there is no 144 really there is no under what law DC will approve he has got no power to approve he has not got no power to approve or disapprove also law hai kobo আমি এনেকা সিধা যাম মেইন ৰোড লৈকে এনেকা গৈ পেলাই ৰাস্তাৰ ভিতৰত কি গাঁৱৰ ভিতৰত कंटिन्यूअसली और कुछ भी करना है ना मतलब कि आप लोग काफी लंबा टाइम लगाना ये रैली तो आप लोग एक बार आज के दिन मीटिंग कर लीजिए कल से जब आपका ये मिल जाएगा मतलब कि हम लोग का भी थोड़ा क्योंकि कुछ अगर आप भी नहीं चाहेंगे ना आप बिजी रहे आप भी नहीं चाहेंगे कि कुछ ऐसा अनफॉर्चुनेट सिचुएशन आ जाए ना that is what I am saying na there is no unforeseen situation nothing will happen because you have got no right to tell us also under what law are you telling me you show me the law under what law you are speaking आप अभी मीटिंग कर लीजिए आप लोग no really you have got no law you have got no power to tell us now there is no section for that if the situation is normal then what is the use of 144 you are breaking democracy I should arrest you actually yeah you are breaking democracy request to under what law you will request